Un'incidente istradale mortale a ora de sa una in sa provinciale chentubintotto, a pacu tretu de su biviu pro Siligo, est mortu Stefano Antonio Sanna, sessant'annos de Sorso. Sa vetura de Sanna, galu non s'ischit comente mai, ch'est issia fora de istrada iscudende a un'àrbore. In pessu dau s'allarme sun arribaos sos pompieris de su cumandu provinciale de Tàtari chi an istentau a che bocare s'òmine dae sas lamieras de sa màchina pro l'afidare a sos sanitàrios de su chentodegheoto chi an chircau de lu sarbare ma sas conditziones suas fin tropu graves. Sos carabineris de sa cumpagnia de Bonorva an fatu sos rilievos de leze e sun chircande de cumprender sa dinàmica de s'incidente. Confagricoltura Sardigna pro presentare a sa polìtica sas propostas suas in favore de su sistema produtivu agrìculu pessande a sas eletziones de su bintichimbe de frevàriu at ammaniau addòbios in su territòriu. Coltiviamo il futuro della Sardegna at fatu tapa in Casteddu, presentes tres candidaos a sa presidèntzia de sa Regione, Lucia Chessa, Renato Soru e Alessandra Todde, mancabat Paolo Truzzu. Sos dirigentes de s'assòtziu, Paolo Mele, presidente de Confagricoltura Sardigna e Massimiliano Giansanti, presidente natzionale, An ammentau sos nùmeros de su sistema produtivu agrìculu in Sardigna chi pertocat belle barantanovemiza impresas, unu pore in su territòriu chi rapresentan galu sas fundamentas de su bonu de sas comunidades sardas mescamente de sas zonas internas. Su valore de su cumpartu rapresentat belle su chimbe virgola sete pro chentu de su pil regionale. Eris note in Terranova in carrera Clotilde Maria Lumbau a ora de sa una e mesa ant postu fogu a tres màchinas de propiedade de Gianluca Degortes e de sa famìllia sua. Sos pompieris de Terranova ch'ant istutau sas framas ma sos mezos non si sunt sarbaos. A Degortes una paja 'e dies faghet l'ant arrestau chin s'acusa de estorsione ma su gip de su tribunale de Tèmpiu at detzisu de l'iscarcerare. Sos carabineris de su repartu territoriale de Terranova sunt indagande pro iscopèrrere chie est istau e pro ite. Una sanidade territoriale a puntu malu, chin biddas intregas chentza dutores de base e pediatras, chin listas de isetu chilomètricas fintzas pro sos casos prus urgentes. Pro totu custu sa CGIL at detzisu de fàghere una protesta in totu sa Sardigna cumintzande dae Tàtari. Custu manzanu sa manifestatzione est mòghia dae sa sede de s'azienda ospedaliera universitària e at fatu tapa in sos presìdios sanitàrios principales tataresos, Presente fintzas su segretàriu generale CGIL Sardigna. Sos problemas de su Capu 'e Susu 'e Sardigna sunt craros e interessan a totu sas istruturas ospedalieras e residentziales. Mentovamus sa situatzione de su maternu infantile chi est isetande dae medas annos una sede noba. Torramus oje a faeddare de unu tretu de caminu, pacos metros, chi at tzèdiu e chi a pustis de tres annos est galu isetande de l'acontzare, fintzas ca in medas an iscritu a sa redatzione de Telesardegna sinzalande sa situatzione. Su caminu de Funtana 'e Littu, chi dae s'inceneridore de Tucurutai andat a s'anfiteatru in carrera Catte, custringhet chie depet andare a su Grùmene a fagher chilòmetros de caminu in prus ca non benit bene a bi trabicare chin sos mezos. Unu problema essiu a campu sa prima borta in su duamiza e dechenobe. S'amministratzione comunale de Nùgoro at postu sas transennas e dae tando su tretu, chentza manutentzione, est semper prus metzanu. Unu dannu chi faghet peleare chie in cue at ortos e animales ca custringhet chie cheret torrare a Nùgoro dae su Grùmene a che colare o in su caminu betzu pro Mamujada o dae su Nurache faghende tretu meda in prus. E puru diat bastare pagu pro torrare a nou cussu tretu de caminu fintzas ca oramai che sunt colados belle tres annos dae su dannu. Dae oje fintzas a su trinta de maju duamiza e bintibator est possìbile a pedire su bonus ìdricu integrativu duamiza e bintibator, su contributu destinadu a chie at problemas econòmicos e at un'utèntzia de Abbanoa intestada. A lu pònnere a disponimentu s'Egas, s'ente de guvernu de s'àmbitu de sa Sardigna pro azudare su pagamentu de sas bulletas de s'abba, contributu chi podet pedire fintzas chie godit zai de su bonus sociale ìdricu prevìdiu dae Arera. Pro su duamiza e bintibator puru sunt duos sos miliones a disponimentu chi an a partire intre sos comunes sardos cunforma a su tantu de abitantes e a sa mannària de su territòriu. Sa misura est destinada a chie at un'ISEE de non prus de bintimiza euro. Su contributu si podet pedire online dae su situ internet bonusacqua punto it fatu dae Egas pròpiu pro illestrire sas proceduras pro fagher sa dimanda.